Шупашкарти шкул ачисем телефон валли приложенисем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсем Кванториум технопарка ҫӳреҫҫӗ. Интерактивлӑ уроксенче кунта яланах шӑп, ҫамрӑксем чи хастар та кӑсӑклӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. IT-квантума 10-16 ҫулти ачасем ҫӳреҫҫӗ, пурне те тӗрлӗ проекта явӑҫтарнӑ. Пӗрисем Шупашкарӑн ҫулҫӳрев карттине хатӗрлеҫҫӗ. Ӑслӑ телефонри приложени ҫын ӑҫта чарӑннине курса йӗри-таврари илемпе паллаштарать. Чи паллӑ палӑксем, парксем тата скверсем пирки каласа кӑтартать. Телефонри программа пулӑшнипе кӗҫех чӑваш сӑмахӗсене те вӗренме пулӗ. Пӗртӑван Ахтимировсем наци апат-ҫимӗҫне тӗпчеҫҫӗ. Малтанах ӑна килте пӗҫерсе тутанса пӑхаҫҫӗ. Унтан тин ятарлӑ программӑна кӗртеҫҫӗ. Проект ӗҫӗсене хаклама ҫу уйӑхӗнче май пулӗ. Шкул ачисем вӗрентекенсемпе пӗрле кӑсӑклӑ курав хатӗрлеме шутлаҫҫӗ. Ачасене вӗренни питӗ кирлӗ ку енлӗ вӗрентӳ. Ҫавӑнпа эп шутланӑ тӑрӑх малалла аталанса пыма, инженерла пӑхмашкӑн ачасене мӗн пӗчӗкренех тӗрӗс ҫул ҫине кӑтартать тесе шутлап. Кунта нумай лекцисем итлеҫҫӗ, экскурсисем нумай килеҫҫӗ, ача ҫурчӗсенчен те килеҫҫӗ, лицейресенчен, шкулсенчен килеҫҫӗ. Вӗсене питӗ питӗ пулӑшу, пысӑк пулӑшу мӗн пӗчӗкрен. Тавракурӑмӗ пысӑккӑ пулнине ӑнланма пулать ачасем интересленеҫҫӗ пулсан.